Биһиэхэ улууспутугар муус устар иккис күнүттэн бүгүҥҥү дылы аҕа уол декадата бара турар. Ол чэрчитинэн араас тэрээһин бөҕөтө ыытылынна. Бэһэ түмүктүү тэрээһин буолан ааста. Онно нэһилиэкпит аҕа баһылыктара, оскуола дириэктэрдэрэ уонна улууспут активнай аҕалара кэлэн кыттыыны ыллылар. Онно хаҥас астаапчыт талылынна аҕа кэмитиэтигэр. Онно бу сылга ааспыт сылга үчүгэйдик үлэлээн кэлбит аҕа комитетын чилиэттэрин, ол иһигэр бастыҥ аҕаларбытын, ол иһигэр эһиги ытык кырдьаҕаскытыгар ытык аҕа бэлиэ туттарылынна, ону бүгүн аҕалан туттардыбыт. Уонна биһиги нэһилиэкпит оҕолорун үчүгэйдик ииппит оҕолорун кытта куруук бииргэ алтыһан аҕа оруолун үчүгэй тулуһа дьаҕаларбытыгар махтал суругу аҕа баһылыкпыт бэлэмнээбитэ. Ону эһиэхэ Владимир Руслановичка эмиэ сурулунна. Ону бүгүн үөрүүлээх быһыы-майгыга бу биоһылга бииргэ олорбут Степанов дьиэ кэргэннэрин тэрээһиннэригэр хөп түбэһиннэрэн Үөрүүлээх быйылгы туттарыма көҥүллээ.